Heng, è Pesokè bâdâ bakso nyaman, yâ. Wah, bâ'na ghi' buru tao. Engko' kan atanya, bakso Sultan prasmanan, yâ, bâ'na tao dimma? Lah, jârèya lè' cerra'an jârèya. Dâri lampu mera. Sret, terros dâ' dâjâ. Dâ' dâjâ. Alon-alon rèya. Lon-alon. Terros? Dâ' dâjâ lon-alon. Yo. It. Bâdâ pèngghir lorong. Oh, kemman gocai, gocai. Gocai. Dâjâ. Dâ' dâjâ. Oh, dâ' dâjâ terros. Bâdâ perempatan dâ' dâjâ sakonè'. Tèmor lorong. Mayu dhuli pas. Oh, mayu, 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 lapar kok. Apa nyamana? Bakso Sultan Prasmanan. Ah, ayo, ayo, mayu, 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 mayu. Sara koèng. È dimma rèya ma' cè' abiddhâ? Yâ, he. Bakso Sultan Prasmanan. Ah, arèya, tuh. Ah. Apa ya? Jumat buka bakso dan mie ayam Sultan Prasmanan Pesokè tiap hari Jumat gratis minuman. Buh, ah, arèya cè' yarem. Kan marèn, marèn. Artis èko jhâ' bakso nèng-nanèng dhibi', tok-nyètok dhibi' ghiyâ. Heeh. Bâdâ gratisan. Oh, rèya, he. Hah? Arèya, Sultan, he. È dimma, ra? Arèya. Aduh, bakso Sultan, rajanya bakso dan mie ayam. La mellèya, Bu. Mellèya bakso sè bâdâ pentol la, Bu. Bakso bâdâ pentol la, Heng. Sore sè pentol. Anjing, maksud engko' pentol la sè bâdâ pentol la, wah. Iyâ. Kamu lapar kok, ada bakso Sultan rèya, Dina. Bilang ayo lah. Iya, ada baksonya ini. Dari yang paling kecil sampai yang besar, ini juga ada harganya. Ada yang 1.000-an, halus, halus 5.000, urat 5.000, urat 2.000, sama yang jumbo. Ada yang 10, cabe, telur, ada. Ada sendiri, ini ada topping, ini tok-nyètok dhibi'. Tok-nyètok dhibi'. Kan kalèng lambâ'. Ini ada somai kukus, ada lontong juga, ada ini tahu mercon, tahu oli sama somai goreng. Ah, engko' Pak, ya, Heng. Nyarè tahu mercon, bâdâ ta? Bâdâ ta? Mabâk lettu' ghighina bân yo. Iyâ. Ah, madâ'na dhibi', Lè'. Ah, la, la, la. Lapar. La, la, la. Ada, ada. Aduh. Iyâ, enak kan, Bella. Ya, ora-ora rèya ghâli. Ah. Oh, besar ya, paling lemak ya. Arèya polè sè rajâ. Arèya sè koca'